une visite de Saint-Nicolas. Nous étions à la veille de Noël, et dans tout le logis, pas une créature ne bougeait, pas même une souris. Les bas étaient suspendus avec soin à la cheminée, dans l'espoir que Saint-Nicolas, dans la nuit, viendrait. Les enfants étaient blottis au chaud dans leur lit, la tête pleine de rêves de sucreries. Maman avait enfilé sa coiffe et moi mon bonnet, prêt pour une longue nuit d'hiver bien méritée. Soudain, j'entendis au dehors un immense fracas. Je bondis hors du lit. Yes, qui va là? J'étais à la fenêtre en un éclair. J'ouvris les rideaux et mis le nez à l'air. Sur la neige fraîchement tombée, la lumière de la lune enveloppait chaque objet. Alors, devant mes yeux émerveillés, est apparu un traîneau miniature tiré par 8 rennes menues. Voyant la fougue et l'agilité du vieil homme aux commandes, je sus que c'était Saint-Nicolas, dans sa houppelande. À la vitesse d'un aigle, son attelage arrivait, guidé par les sifflets de l'homme et les noms qu'il donnait. Tornade, danseur, furie, fringant, allez comète, cupidon, tonnerre, éclair, il est temps. Au sommet du porche, au sommet du mur, filez, filez, tous à vive allure. Comme les feuilles qui s'envolent avec l'ouragan. Il s'élance vers le ciel soufflé par le vent. Vers le toit de la maison, l'équipage prit son essor. Le traîneau rempli de jouets et Saint-Nicolas à bord. L'instant d'après, j'entendais au-dessus de ma tête caracoler et frotter les petits sabots des bêtes. Je quittais la fenêtre et me retournais. Dans la cheminée, d'un bond, Saint-Nicolas descendait. De pied en cap, il était vêtu de fourrure, les habits couverts de suie, de cendres et de salissures. Sur son dos, il portait un ballot de jouets d'enfants. Et voilà qu'il fouillait dedans, tel un marchand ambulant. Les yeux semblables à des étoiles, ses rides de joyeux sillons, ses joues de belles roses, son nez vermillon. Sa drôle de petite bouche se relevait en courbette, et la barbe à son menton avait la blancheur de l'aigrette. Il serrait le tuyau d'une pipe entre ses dents, et la fumée autour de sa tête lui faisait un turban. Il avait le visage large et un petit ventre bedonnant, qui tressautait quand il riait, tel une part de flanc. Il était dodu à souhait, ce vieux lutin guilleret. À sa vue, malgré moi, je laissai un rire échapper. D'un clin d'œil et d'un signe de la main, il me signifia que je ne craignais rien. Sans piper mot, il se mit aussitôt en besogne, remplit tous les bas, tourna son amusante trogne. Un doigt posé près du nez, il hocha la tête et remonta dans la cheminée, sauta dans son traîneau, siffla ses compagnons, et tous filèrent vers le ciel, tel le duvet d'un chardon. L'instant d'après, tandis qu'il disparaissait, j'entendis « Joyeux Noël à tous ! Bonne nuit !»